Jarlif gui ma le, uqshoe saqlaq arjeq saqlaq aer mya aqduimaf baqda daef-eu bae aernaeq ma, 1 เปโตร บทที่ 5 ข้อ 8 lafkhoer lawr. Iqnan aqduimaf ภาษาไทย nae aqduimaf baqda daef tiqpov bi gui ma le, tiqpov yawf tur sher. จงควบคุมตัวเอง จงระวัง จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำราม เดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ Aqda Miqyaer nawq-anr tanqshar ma de. Iqnan nawq-eu zaqkhav khanr jawr nae nawq-euq dawq jamaeq naeq laer ghae ma. Iqnan garma Kalizaq yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer yanr yanr daef nya-eu Kalizaq bipyeuf nyani Miqyaer-euq dawq heu keuvle-euq mae. Teubaqda mirnae, iqnan myav jarkaq lafkhoer jawr-eu Kalizaq yawr yawr maf heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bae anaeq ma. Nawq-euq lafkhoer ur-eu yawrzaq-anr tiqghaq-iq maqlu dov nya laer nawq-euq dawq boftaq-euq dawq-anr bae jan ma. Teubaqda mirnae, nawq-euq yawrzaq deuq nawq-euq lafkhoer anaeq-awr nae nawr bosav-eu lafkhoer bijawr law. Maeq-eu ghaq khawr nae narhaq-eu deuq khoertav lavtsoeq yawsanr tiqjeq maqjawr ni, naq-aer beu Yeqsur mirnae taedzae-awr nae yawqha navluf guiqlanq bif za-eu Yeqsur mirnae shar ma. Aqmeq. เชิญนั่งนะครับ โอเค iqnan ngar garkawv หัวข้อ lawr-eu หัวข้อ ชีวิตที่ต้องระวังให้ดี laer khawf naeq ma. Nar aqkaqzaq nae nar, yanrnya-eu Kalizaq, yanrnya daef-eu Kalizaq, yanrnya-eu Kalizaq. Aernaeq sher, iqnan garkawv uqdzan-aq, aer-awq lawr, iqnan garkawv uqdzan-aq, yanrnya-eu Kalizaq laer jer. Yanrnya-eu Kalizaq ya pyeuf mae laer aernaeq sher tiqghaq tiqghaq. Aer maeq ma laq? Yanrnya-eu tsawrhaq ma laq? Narhaq ma de. เป็นชีวิตที่ระแวดระวังหรือเปล่า Aqjeq mirnae Jarlif-euq lafkhoer yanr laer aertaq nar, aqjeq mir-a. Iqnan ghawqmya pov iqnan aerkeuv ma. Iqnan tsawrhaqzaq dui hawlef ngae tiqjawr, tiqghaq nav ไม่มีโอกาสกลับตัวกลับใจด้วยซ้ำ Tiqghaq nav มีโอกาสกลับตัวกลับใจ noeqpov noeqpar yaq ja nga yawlaeq yawca-awq ni lawr-iq. Tiqpov nav deuq-aq tiqpov lavlaeq-eu taf nar, ไม่มีโอกาส laer, lavlaeq-eu taf nar taf mr haq-aer bae laer-awq lawr-iq. Iqnan lavsuf aqbur tiqghaq-anr bae noeqkeuv nya lawr-iq. iPhone geufmawf deuq-aq lafsawq gor sher. iPhone geufmawf deuq iPhone siqnya ma laq? Geufmawf gar nae maqjanr nya jeq maqgeufmawf laer-aq. Lar lar ni lawr, มีอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่หรอก iPhone tiqghaq maqgeufmawf ngar yawqgar jawr deuq-iq. Yaq tiqghaq iPhone dav-awq ngar nae maqdav yani mirtsaq tir nae bi lavjaq-anr nae lavsaef ngaq-aer haw gaq kaq-awq mawr nga. น่าสงสารเนาะ ไม่มีโอกาสกลับตัวกลับใจ ผิดซ้ำ แล้วก็ผิดไป แล้วก็ตายไปแล้ว Aqjeq janr paq. Larghaq yanr yanr daef-eu Kalizaq, yanrnya-eu Kalizaq bipyeuf mawf nya laer iqnan ngar heu ja ma. Nymr heukhof lafkhoer aqdui jaqmyawf maqmyawf nga laer-aq, aqcawq nawq-anr myawflar laf? Ngeur mae laq? ถึงไม่โกหกคนอื่น แต่คนอื่นอาจจะโกหกคุณ คุณไม่หลอกคนอื่น แต่คนอื่นอาจจะมาหลอกคุณ ด้วยวิธีต่างๆ นานา Ngeur mae laq? Yanrnya-eu Kalizaq yapyeuf nga laer aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer tiqpav na deuq ngar laeq-eu taf-aer laeq, laeq-eu taf-aer laeq, laeq-eu taf-aer laeq laer ir-awq khawf maqnoeq pov maqnoeq par. Arlawq tiqmir-aer, iqnan aqduimaf heugar sanqbof siqnya-eu tsawrhaq deuq nae aqcawq nae tsawrganr deuq nae bofdov taq-eu laeq-ir jeq garkawv teu-aq, aqcawq laeq-ir gar hawmawr nae yawqha-anr maqkeuv le khoer nae dzawgeuf siqnya-eu tsawrhaq, tsawrganr-anr tsawrhaq nga jeq. Aernaeq jeq, aqcawq laeq gar hawmawr dzawgeuf siqnya-eu tsawrhaq, tsawrganr-eu tsawrhaq nga jeq. Nawmaf khoerlof ghae deuq ma laq? Aqcawq laeq-ir-awq, ngaq-anr maqbi keuv nar dzawgeuf. Aerkhawf tiqdeuq nar ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา Maqlaeq-ir-a nae shirtaeq-anr maqkeuv le-euq khoer-aq maqnoeq par nya nga yawmyaq. Aerkhawf myaqmyaq heudeuq nga le, ngaq-anr jir khoerdeuq mir-a. Arlawq, yakhawf dawr coer la. Aqcawq dawrgar yawter nga laer haw maqngeur nga navlor-euq ma. Dawrdawr dawr nae saqpawf dawrcawv jir nae mirtsa mawf-awr bae aernaeq nga, nawr yakhawf dawr nar maqpar yadaef nga, aqkar nar nar or taf-aer lar kuv kuv-a lar, lawmsawf kar-aer lar, yakhawf bi dzae sawr. Irbaq dawr, dawrdawr dawr nar, aqcawq jirbaq taq dawr laer gar maqnar mawf-a par diqsaef mawf nya siq. Dawrdawr dawr nar or saqcanq dawr manr jir nga, nawr jirbaq dawr nar yashir nga, or taf-aer lar kuv mir yaq taf-aer lar. Cawv-ir-euq gar nae maqngeur nar, cawv-ir ardzaeq cawv dzeur-eu gar nae maqngeur-a lavsav maqsiq nya. Nawmaf ngaq lof ghae tsawrhaq jawr ma. Laiq laiq yaq. Teubaqda mirnae Jarlif lafkhoer aqduimaf yanr yanr daefnya-eu tsawrhaq, yanrnya-eu tsawrhaq teu-aq yawbeu beu-aer yawzor zor ghae-a jeq. Yawbui bui-aer yawzor zor-aer hawtsov taq-awq laer teumirnae, yanrnya-eu Kalizaq bipyeuf mawf mir-a jan. Iqnan aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer maqyanr ni daef-euq taf nar, aqdui-anr saflar pawdzer maqngeur-eu nymr paw yawbae shiqshaq jir paw laeqlar nya-eu jeq-anr bae aerkeuv mawf mya lawr-iq. Yawlaeq lar nya-eu jeq-anr shiqshaq jir paw laeqlar nya-eu jeq aqjeq nga. Ngar ngae maercan loq-anr jawr ngae, aqnyir lo nae arjir beu laer can-ir taf nar, saeqnawv maqnawq-eu can-anr nya nae ya shaq bae dawr gar gar mir-a laq? Gar nya laq maqgar nya laq, hawsher nawr maqsaer. Aqnyir lo nar saeqnawv bof nawq-anr nae-euq, miqbeu naq taev baf-aer nae ngaq-euq jeqhu le nga. Ngar jir miqbeu naq taev baf-aer-awq, ngar saeqnawv maqnawq ni can nga. Arlawr lawr nyoer nae par bi tov nar aqkuir bae. Arlawr lawr aqyawf nae tawq-ir nae ba peuq bae ba nawq-anr lo ma tawq-ir nya-aer jeq maqngae nga-aer-awq ler-awq laer. Ghoflar nae, jaqpaf arbawq khoer nar dof dov-ir mae-aer jamae khoer baqlanr baqlanr lawr jaq-anr jan-aer arlawr, naqbaer lawr-aer pyurdeuq pyurdeuq-aer dovle la, dof dovle-a laer ja ja. Dawq gaq taef bar maer teuq gaq tav-aer, aerkhawf ni taef kawr maer lur jaq lawr ghaq. Aqjeq mirnae aernar, yarsaq-anr aqjeq jeq jawr-aq, aqduimaf aqma aqda aqduimaf-anr yarsaq-ir nar yanr de laer aer-eu aqjeq-anr aer-aq, khoerjeq jeq laer aer nya mae-aq? Maqaer nya mirnae yanr de laer nga lawr, arlawr khawf-aer yanr. Aqjeq-aer ya yanr siq. Aqganq aqganq teujir ni lawr, aqyawf aqganq aqyawf daef-aq maqdaef ya-aer khawf arnyaf-ir ngae, arnyaf maqyanr mirnae myavnuiv khawf kheuflar aqgar kheuflar. Khoermeuq-eu aqganq yawkhav tav tiqdeuq jav siq-awr, aqjeq-aer kawr-eu yamaf kawvlar aqganq laer kawr laq. Aqjeq jeq aqganq jav siq. Uqmyanr pov iqnan aqduimaf-euq zir-euq lafkhoer teu maqyanr ni yawdaef daef taf nar, noeqpov noeqpar-eu maqngeur nar, nyiq pov tiqpov laer jir maqjav ni, tiqpov nar garsaef ghawq keuq, lavnar ghawq keuq, arsaer lavya ghawq keuq laer maqngeur nar, bawrtsanq-anr jeqzaq yawhaiq teudeuq nae khawf, myavnuiv khawf bi kheufdov nga lor, maqngeur nar bi kheufdzaq nga lor laer khawf keuq nga. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf-euq ชีวิต aqcawq aer nya-eu ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย laer nga. Aqduimaf arnyaf kaqdawq nae nar beu, yawdaef daef-eu zir teu-aq, arcav tiq hmq taer heu tsaev taq gar-eu gar laer can gar dm-aq. Aqgeu ngae maqkaq, laeq-ir-eu taf nar, shir-eu jeq-anr bae khoer-aq terkhaeq-ir maqgaq. Heulof gar can gar dm-a teumirnae, iqnan sher nawr uqduq tserkanr daef pyur taq nae jawr-eu heudeuq tsaqtsaq ni yanr nya mir nga. Lafkhoer taev naeq sher, lafkhoer taev naeq sher. Aqduimaf uqduq tserkanr yawnav deuq uqduq tserkanr daef pyur ngae keuvni yadaef gharduq ya yanr nga laer aer ma. Kar nar aqjeq-aer jeq yanr paq nga laer taf nar, dzaqdzaq dawrdawr. Aqdir aqmar nar, dzaq-eu dawr-euq baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr maqya le garkawv maqngeur nga. Aerkhawf ni Kalizaq dzaqdzaq dawrdawr mae yanr paq-anr khawf ghae nga. Lawr-iq, aqgeu geujeq ya yanr-aq, อะไรที่ทำให้เราเป็นโรคทุกวันนี้ Aqduimaf-anr bae nargawr bipyeuf lar-eu myaqmyaq geujeq nae nga jeq. Tsargawq khawf lar heu-awq ngeur nga paq haq navlor. Khoernar dzaqdzaq dawrdawr lawr. Dzaq-eu jeq dawr jeq-aer keuv sher. Aqjeq-aer jeq-aq dzaq nar nargawr dovlar. Yahawq yapir yamar aqjeq-aer jeq lar. Kav jir-aer keuv lawr le kav kav jir. Aqcawq ircuf pawq lawr bi laef laer jawr nar lawr nar maer pawq lar keuq lawr keuv-a. Tsaer bi วัตถุประสงค์ nawr. Tsawrhaq iqbax yaq laer daefle mir-aer tiqjeq tiqjeq maqjawr nar maqjawr nya-iq nga lawr. Hawsher nawr iqnan aqduimaf-anr yaef lar-eu jeq. Teumirnae iqnan aqduimaf jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga nar, guvpaq-aer yanrpaq-aer jeq jav nga. Aqduimaf zir-euq lafkhoer guvpaq yanrpaq ghae jeq jav nar aqjox yajanr la laer taf nar, dawqdaq sanqbof yawr, Beqtuvluv sanqbof uqshoe aqduimaf nae gui gar-aer daef taf nar, ท่านทั้งหลายจงสงบใจระวังให้ดี yawbeu beu-aer daef yawzur zur-aer jawr-awq laer nga. Kar nar, Jarlif lawr-iq dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 nae yaef lafkhoer daef nar, yawqha yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awq. Yawhaiq jeq-anr garjaw jaw-awq. Khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq gar dur taef-a laer. Heu iqnan aqdui yawdaef daef-eu yanrnya-eu tsawrhaq-anr bae aer keuv nga. Arlawq, yawqha yawqha yawganr ma laer taqnoeq jeq. Arlawq, iqnan heu tiv lafkhoer aerlef ghae tiqjawr-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Ghawqmya ghaq. Aqjeq mirnae-aq, iqnan aqyawf-euq technology teu ganrlar taq laer-aq, lawr-iq, khoerngae ba aqduimaf naq-anr pi haw ngae maqngeur-aq, miqdzaq yawr yawqcawq duq lar, yawr yawqcawq mi laer-aq, ngaq khawf tser khof maeq-eu pov-aq maqjav haw peuq-a lawq. Ngeur mae laq? Khoer-aq gar jawr-ir ngaq-anr noeq naq-anr pi haw hawr janrdov jeq ngar noeq. Naq-anr pi saqdaev nar beu irkanr lafkhoer dov nar lar mawr tuqtaf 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 laer panq miqdzaq mi mi dov-ar dov-ar tov ghae mae laq? Haer iqnymr-aq, pyeuflar jir ngaq le. Har bae ir nar, larghov-aq yawqpan lar nga. Nawr kawr garjir nar miqdzaq-aer yawcawq dovlar garcawq ghoer ma gar aqsur-aq miqdzaq tiqbyan tiqbyan ma jawr-a laer. Arhu naq-anr piq-ir haw khoer, ชีวิตจริง mae pyeuflar taq. Nar teu baqda mirnae nar วิทยาศาสตร์ sharnoeq ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf jir ni tiqtiv-euq lafkhoer yawganr ma laer noeqkeuv taq-euq baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu yawqha yawqha yawganr ma laer noeq-eu mirnae yawzeu baw jeq maqjav pyeuflar. Maqjav pyeuflar-euq baqda mirnae, iqnan mrmyawq hmqmya jeq yawqha maf nae janrdov-eu jeq teu, yawqha maf-anr saef lar nga nar. Ngeur-a laf maqngeur laf. Nawmaf nae sharnoeq. Nargawr nar nae shir-eu hawr-eu uqbaq tiq haeq pyeuf-aer nae shir-euq aqgeu myaq daeq nga iqnan sharnoeq jeq. Maqbi gaqsaef-eu, lawkeuv coeqsaef-eu, lawqliq coeqsaef-eu, ircuf daqdan gaqsaef-eu, guirdeuv beuv saef-eu, lawr-iq, arhu-aq micaer nae guirdeuv deuv-awq, tirtanr tirtanr laer deuv mir-aer, tiq laf nav par deuv nar-awq, irkanr ghof-ir nae yaghaq par laeq taq-aer nya beu. Aqnymr nar miqbeu yur taq nae, armyaq lar nar armyaq beu saef muiq nar, beu kawv nar, laer naqliq tiqbir nav tiq-anr nyiq siq tser yaef tser laf tiq yar laf beu-a jer. Armyaq lar khawf yawlof baw nga shir-eu lawr-iq. Khoernav maqtser nymr pov jawr-aq, arnav hae jav ghaq jardov par jardov-awq nar, aqgeu nuclear jer. Tiq laf beu ghae taf nar, lafya 200-300 mir kilo meuq nar เป็นพันกิโล nae, jaqlaer ir ghae-aer nae, sharsuq jawrgar nae tsawrhaq tiqpov taef kuiq laer ir nae, ผิวหนังละลาย Tir ya daef keuv jeq nga aqduimaf lawr-iq, nymr-aq kurbeuq-a jeq beuq lar nga. Aqgeu nuclear maqjanr nya jir mq jawr-ir nga. Parma khawf jav, Kavli noeq-ar khawf jav, aqgar gar khawf jav, aqduimaf jawr jawq jawr jav lar jir nga, taiq meuq jir jav taq jawr-eu paq maqaer nae mq nar lawr-iq. Iqnan tsawrhaq heu tiv-euq lafkhoer yawqha yawqha yawganr ma laer noeq-eu baqda mirnae, iqnymr yawmuiq jeq awq jav, yawdoer jeq awq jav nga. Arlawq teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr yawganr ma laer maqnoeq ni, Miqyaer Sanqpaq Miqyaer-anr guv-euq taf nar, shaqyoeq nargawr lavtaq gar dur-eu mae aer-eu, iqnan yawdaef daef-eu yanrnya-eu taf nar, zir baw-ir mae laer aermawf. Arlawq maqyanr nya-eu taf nar, daefdov le gar nae khawf shir nya nga le. Arlawq tiq aer khaeq tae khawf ni. Teumirnae aqdui-aq Kalizaq yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer dzaqjeq dawrjeq zmq-eu gui ka. Arlawq aqcawq myawqlar shirlar gar khoerdeuq taef maqngeur. Aqdui daefzir-euq lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr pawdzer khawf ni yawr ma-aer yayanr paq-aer nga. Arlawq teumirnae iqnan marle lawqmur pyeuflar-eu garkawv hawq aer keuv nar, myaqmyaq gar nae pyeuflar nga aernar, dzaqdzaq dawrdawr nae pyeuflar nga. Aqgeu deuq-anr bae ur-eu nga aernar, ไส้กรอก maqngeur, teugar aqcawq nae janr taq-euq cir laer kur nga. Aqduimaf paqlar maqngeur mir-aer lof-aer par maqdzaq paq. Hamburger, seven bae ir nar beu, naqli nyiq smr puq smr peu taer-euq, microwave bae dawv-eu nae laer lavlanr naeq nar beu, mawrkaq guir ghae pyaeq nae bi dzaq mae lawq. Khoer lafkhoer saqbi bi-aer nar taq gar aerkhawf, khoer lawq nar ปัญหา nga ปัญหามันอยู่ที่ว่า สารบอแรกซ์ สาร aqjeq laer kur mqsiq khoer maqbi buq-eu jaeq jaeq-awr ฟอร์มาลิน อะไรพวกเนี้ย hmqmya jeq aerkhawf ni hmqmya maqngeur nga laer-aq, tiqpov taer dzaq nar-eu gar nae duqkhaq byaer meuq shaq-aer shir ler paq-aq maqdav-anr nya-eu lof-aer nar, khawf ya ur-eu beu juq paq heulof maqngeur nga. แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่ง aqjeq aqjeq taer dawv ur taq, aqjeq mirnae dawr janr nga aer taf nar, aqyawfmaf janrdov laf taf nar iqnan taer tiqpov taer maqanq jir nya beu arlav arlav cir nae janr mir lawr-iq, ระยะเวลา nyiq khof tiq khof nyiq khof laer anq paq nar สาร teu ur maqjeq maqbi buq-ir gharduq. Aer dzaq nar beu aqdui uqma lafkhoer dzaq-anr dzaq-anr สะสม taf nar, aerlawr, nuiar tawq tar ngae aqduimaf Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr bae, yawmuiq jeq bidzaq laer yanr taq khoer maqmuiq jeq ur-ar taf nar, arlawr สะสม maqgar tawq tar nar, nuiar ngawr pyeuflar, marle pyeuflar. Aerlawr heugar nae ghawqmya jeq gar nae siq nga. Teumirnae ngar sharnoeq iqnan aqduimaf aqkaqzaq danrtav jawr-aq, muiqdui dui nga laer noeq mya. Aqjeq mirnae nar, nawr ghawqmyanr janrdzaq keuv-ar nar, arlawr-iq เศรษฐกิจพอเพียง lawr, yarkmr ir ur-awr nae yawshuif shuif laer arjiq maqdzer nar, guqcir khoer nae ghawrdov-ir pawqpir nymr jawr jawr-awr micaer nymr nae yaeq ir-awr nae, nyiq nan smq nan nyiq pawlav nyiq siq nymr siq beular-euq shir nyae ni ghae khoer, byaeq dzae-awr nae dzaq maqngeur lawr, nymr jawr jawr hawr nae lawr-iq ghawqmyanr jawr-ir nae aqgeu jeq-awq sawq sawq laer yadzaq, muiqdui dui ngar heu, arlawr, kuir mq kuir-awq teu dzaq-awq teu mae jir yawmuiq. Aqcawq ghawqmyanr jawr ngar ir nar, pov ghawqmyanr jawr dzae ler khawf, arlawr, bawdur jeq lawr, paf bawdur muiq muiq-aer baqcoq baqcoq jav laer-aq, arboeq tiq mawr mqdzaq. Arnav khoer yaer nae ghofler ngae noeq mir-a nar, aqjeq dawr muiq taq maqsiq laer, kuv civ civ-aer, puq-awr nae saqpir laer laer dzaq ngae jir nuima jir mqsar nya aqjeq dawr muiq taq-aer maqsiq laer, uqshiq-anr nae yarkar yar beu nae yur-eu maqsiq laer, nyiqshawq-anr nae puq-ir dawv-eu laf-ir maqsiq laer, nuima-anr maqsar dzaq nya tiqkawv-iq, nawmaf-anr dawr mawf-aer nya. Awqdzaq dzaq-awq sarsar ghae-aer dzaq ma lor nawmaf nga lor-aer. Nuima maqsar dzaq nya tiqkawv-iq, dawqluf ghae ngae jir nuima maqsar nya. Teumirnae mirnae, heuzir-euq lafkhoer iqnan aqgeu yawdaef daef ngae yawr-aer guvlar paq-aer. Teumirnae, aqgeu ghaq yanrnya nar, arlawq, aqgeu ghaq yanrnya nar daefzir khawf muiq nga, arlawq, maqyanr nya-eu taf nar, daefzir khawf maqmuiq-aer ghawqmya jeq lar mawr-a. Teumirnae ngar uqshoe-aer keuv ma, iqnan aqduimaf Kalizaq yanrnya maqdaef yanrnya Kalizaq maqpyeuf-eu taf nar, mirtsaq khoertav nawq nae mrdov shardov-eu jeq khoer dzaqbyawq dawrbyawq-awr dzaqkuir dawrkuir nae zir myanrni maqya daef-a. Arlawq, iqnan hawsher nawr aqdui marle pyeuf-eu tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq teu 30, 40 teu kaq-anr bae dov-a nae shirkaf shawq. Uqmya khof maeqhu paw jir ni mawf-awr yawr nya tiq ghaq mae-awr, 10 khof dzaeq-aer taef marle dov-awr nae shir nae uqmya naq ngoer ngoer shaq mae. Arlawq, tu yaya-aer tsawrganr anr-eu duidui-eu tsawrhaq haeq lawr kur nae paqyawq gardanr tsoeq duidui-eu aryamq-anr bae shir khav nga jeq deuq. Tsawrhaq yaq gharduq gar mrnya duidui aryamq-anr bae shir nga jeq 30 khof-a mae. Arlawq, zaqsiq tsawrganr dzaw taef-aq 30 khof ya dzaw nga. 40 khof nae beugar myav khof mr taef nga lawr. Jirjov maqmr pir-euq shirkhav. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq jir ni yanyan daef-aer naeq mawf mya. Aerkhawf ni, ngar ja keuv heu-aq, dzaqdzaq dawrdawr-euq baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr maqya ni lavtsoeq jeq maqngeur ya de. Jirbaq-eu tiqdawr-euq siqbur lanma ya ir mae-aq. Maqya nawq arlawq-eq. Dawrnya taef-a. Arlawq, Jarlif lafkhoer jirbaq dawr-eu iqbax nga laer maqya. Aerkhawf taqdawr yaeq laer nar, teumirnae maqdawr yaeq ni-euq tsaqtsaq ni yadawr nga lawr. Tsawrhaq tir jirbaq yaeq ler-awr maqyaeq ler-aq gar nae siqlar siqnya ma. Ngar jirbaq yaeq-aer nya laer nar-eu maqyaeq gar ngaeq. Ngar jirbaq maqyaeq laer nar yaeq ler-eu. Maqyaeq nar yaeq ler-eu. Ngeur mae-aq. Tsawrkhof hawr-eu maqof-eu aqgar nae siqlar jeq. Yawqha yawqha tsawrkhof-ir laer daq maqof-a jeq. Ngar tsawrkhof maqngeur laer. Teubaqda mirnae, iqnan aqdui heuzir-eu lafkhoer yawdaef daef ngae yawma yanya nga arlawq. Yarkhawf dawr-euq siqbur lanma ya ir mae-aq. Maqir-a lawq. Aqjeq mirnae taqdawr-a haw. เมื่อก่อนมันมีสารนิโคตินที่ก่อมะเร็งถึงอะไร khoerjav taef เพื่อรักษาตัวเอง Aerkhawf tiqdeuq nav tsawrmawq arhu baqdanae yarkhawf gawrtsuif caef caef-aer jawr-euq ngamaf navmaqtser jir par baw nga laer bae nar khawf, dawqpyaer maqpar pyaer khof-ir nya mae nar. Ngeur mae-aq. Tiqjeq maqdawr-eu tsawrhaq, tiqjeq maqdzaq-eu tsawrhaq marle pyeuf nae par shir ngaq saqlaq laer paer lar dawq lor-e. Ngeur lar-eu ghawqmyani, jeq maqdzaq maqdawr khof jir marle pyeuf nae par shir maeq ghawqmyanr maqaer maqir-aq nga jeq maqduq maqir gar maqtaq. Aerkhawf ni lawr-iq, nawr maqdawr-eu nar-aq par baw dzaeq paq-awr nae lawr-iq. Aerkhawf tiqpov nav aqduimaf mawrdo lafkhoer jir ni-euq cuir-aer marle deuq ur mae jeq yawqghaq navluf-anr bae aer-awq aqmyan pyeuflar nga laer taef. Aqteu baqda mirnae, yarkhawf arciv dawr, jirbaq arciv dawr, yapir arciv dawr-awq siqbur lanma ir garkawv-aq maqngeur lawr-iq ngeur mae-aq. Tiqmanr yawbar ir mae-aq. Teu lafkhoer aqdawr maqaer taq lawr-iq. Aerkhawf ni, arnur yar taq maeq taq dzaq nya dawr nya-eu jeq nga laer aerkhawf iqnan aqduimaf ardzaeq maqdzeur ni lawr. Ardzaeq maqdzeur ni, ความพอดี laer ya-aer nga. Yapir teu ghawq ni, yaghaq yawrma-aer muiq nga lawr-iq nymr-aq maqsaeq-ir jeq nga aqsur shawq-ir ngae ma awqbaq-aer yaer saeq gar tiq saeq keuv lar nae daef gar taqpuq naeq taef-aer teu. Nymr-aq khoer-aq tawq nae YouTube lo taq gar, internet lo taq gar yurdov yurdov haw haw jawr maqnga jir nae ardzaeq muiq. Tiqnya yaghaq teu yawrma-aer muiq-eu jav ghaq nga yapir teu lawr-iq. Yawrma-aer muiq jav ghaq. Tiqdeuq nar yapir jav ghaq yawr muiq-a laer aer-eu mirnae, โควิด par dov-awr nya laer yapir dar-eu deuq par dawr khof jir ngaq nar. Ngeur mae-aq. Ngeur mae-aq. Ngeur maqsiq maqngeur maqsiq lawr-iq aqcawq dawr ja ba gaq. Arlawq, teumirnae ความพอดี lawr-iq yawtsaq tsaq laer aer-eu teu yasiq nya nga dui cawq lawr-iq. Yawtsaq teu yasiq nya nga. Nymr ngar par ja nar nawmaf par yur lar paq. Teumirnae iqnan aqduimaf ในวงการแพทย์ nae nga lawr jav ghaq janr-eu tsawrhaq deuq khoertav yapir teu maqjav khawf maqghae nya nga. Aerkhawf sanqpaq jir ni aqjeq mirnae tir-eu nga aer taf nar, dawr nar dzaw-ir-eu jeq, nya-ir-eu jeq baqda mirnae haeq khoer, arlawq, yawdaef daef dzaq-ar-eu paw maqkhmq laer nga. Iqnan aqduimaf sharnoeq-awr sher nawr, yapir, yapir aqyawf maqsiq aqsur nar ha nae siqnya maqsiq yapir arpoeq. Aqjox kur-aq tiqcaer laf tiqja aqjeq kur-aq. Yapir aqyawf yawqanq kur-aq jeq kur-aq tiqcaer kur-aq tiqmoq tiqbaeq aqjeq-a. Armyav baf nymr tiqcaer jeq kur-aq tiqcaer kur mae. Tiqbaq baq lof-aer armyav baf. 120. Arlawq, 120. Tiqpov tanq nar jir muiq-a. Tiqpov tanq nar jir mae-aq maernmr. Nyiq pov ya tanq laf. Aqbar tiq lawr-iq. Ngar tiq lawr jeq-eu tiqja keuv ma lawr iqnan aqduimaf yawdaef daef jir lafkhoer maqjanr nar, aqdui bae coeq lar civ lar nga laer ja ma. Aerkhawf ni, iqnan aqduimaf yapir 120 baf laer awqsawr lawr-iq. Uqshawq tiqpov tanq nan-anr tiqpov tanq nar jir nga nae. Kar nar, uqcif tanq maqpar ja nga. Uqcif par nga nar-aq 230 baf lawr-iq. Khoernar, hawq-eu diqdan mqdan nya nga khoer. Ngeur mae-aq? Uqkhoeq taer sur-anr nae hawq maqdzaq-ar khawf maqdaef nya nga lawr-iq. Hawq dzaqdzaq-eu tiqbyan nae baf 50 baf lawr-iq. Ngeur mae laq? Tiqbyan 50 baf tiqnan smq byan par dzaq nar khoer-awq 150 par ir mae. 300 taf daef-ir mae lawq. Ghaqmanr manr-ir-eu tiqnan armyav baf ya? 251 nan manr maqlof ler beu. Ngar mir-aq, nar teumirnae haeq lof-aer baqda mirnae iqnan aqduimaf-anr bae yawdaef daef gar jawr ciqlar nga nar tiq, nawq nae ghaq manr tiqnan manr-ir-eu nawr maqdzaq lof nga. Nawq-eu zaq nae ghaq manr manr-iq gar parya dzaqtaeq nga. Ngar mir-aq, kar nar aqkar daef davlar-eu gharduq khoer aqcawq aernar อนาคต-eu maqdzaq jir nga. Teumirnae daef davlar gharduq maqmawr nga. Ngar mir-aq, khoertav maqlof ni laer-awq par janr mawf nga. Yama maqngeur lawr-iq, par heu mawf nga khoer yama-awq par canr mawf nga. Aqlaf jaqshir-awq ni lawr-iq, par canr mawf nga. Nar, iqnan aqdui yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer maqyanr ni daef-eu taf nar, iqnan aqdui อนาคต daef davlar gharduq maqmawr nga. Aqjeq mirnae, yawqmr yawqdzaq maqlof, yawqkhawf yawqdawr maqlof. Aer, heu jir ni paqnaq tiqjeq nga aqdui, aqduimaf daef jeq daef kawv lafkhoer lawr-iq, aqduimaf aqkaq jir-eu lafkhoer. Teumirnae aqcawq ghawqmya ghaq cawtser-eu ma tiqjawr marmarni tsawrganr-anr nae daefzir daefdzaq lar-euq tsawrhaqzaq yapir maqdawr, yakhawf maqdawr, jirbaq deuq yaeq deuq yaer maqdeuq. Cawqcanq kaqlaf-eu pawdzer jawr-eu tir yawshaq yawngeuq teu taef nga jeq teu-a yawkhav taq. Ngeur nar bawleq lor deuq dzaq mawr-eu maqnmr-a. Bawleq lor deuq maqdzaq-a lawr. Aqyawfmaf par dzaq nar par dzaq aqmyan dzaq nga aernar, khof dovle ngae yawbui dov ngae, yawqha-euq bawgawq tiq yaer nae garkawv tiqjeq dzaq mr pyeuf-awr nae, caqlawq-anr puir aqkawq dzaq mr le nae janr nga. Aqduimaf-aer nae, mae caqlawq-anr tur wa, tir-aq, yaer nar, arlawq, ngeubaf aqjox janr nae bidaeq lar nar-iq, miqyaq aqjox ceuq dzaq nmr, ghawq aqjox teq dzaq nmr, arlawq. Aer, heu baqda mirnae iqnan aqduimaf Jarlif lafkhoer jir heulof maeqnaeq taq, yanrnya-eu Kalizaq yabi-euq nga laer lawr-iq, daefjeq daefkawv lafkhoer lawr heu aqyawf bae tiqjeq garkawv nga. Jarlif nymr pov jawr-aq saflar paw tafler garkawv ir ur ma. Jarlif iqnan aqduimaf-anr muir-eu, aqduimaf-anr muir-eu nar uqshoe-aq, shiqshaq jir paw lavcoeq lar nya garkawv nga. Nar nymr pov nga aernar, saflar paw deuq lar garkawv lawr-iq, saflar paw deuq lar garkawv aqdui-anr muir-eu lawr-iq, aqjox janr nga aer taf nar, aqdui-anr muir-eu aqsur ghaq nga uqshoe gui gar saqduq khawf-anr lar gui-a laer nar, ma, naef-aer saqdaq. Muir-eu laf-anr ghawq lef ngae tiqjawr, yawmuiq jeq maqmr ni, shaq-ir paq-aer byov-ir paq-aer bawqtov tov ni gharduq lafkhoer jawr-eu yawsanr khoer aqsur nga naeq nga ni, naef-aer saqdaq. Miqyaer-euq yawsanr maqjawr-eu mirnae, aqyawf daefzir-euq lafkhoer daef davlar-eu jeq heu maqshar noeq dov-eu. Yawzanr paw, arlawq, yawzanr paw tae ir-eu. Teubaqda mirnae iqnan aqdui gardeuq-anr mae, Jarlif lafkhoer boftaq nar, nawmaf-anr muir-eu naef-eu sanqpaq tsawrhaqzaq-anr kawf dzaq-eu lof-aer joeqjoeq-aer shanrluf mae laer, sharnoeq-awr ngae tiqjawr, naef laer aer-eu teu-aq, aqduimaf nae hawlef ngae tiqjawr-aq, aqdui arbar hawmawr nar beu, naef khoer nar naq-anr mr dov ngae aqyawf uqcoer tsof tsof-aer, taq-ir naef mar gharjaeq luvtanq laer laer, ngeur mae-aq, ผีไทยอ่ะ ผีไทยอ่ะ ใจปอบอ่ะ nar สมัยก่อนนะ ใช่ไหม Nar garma can ngae jir par yaw nya siq lawr-iq. Ngaq sharnoeq-eu, aqduimaf nae noeq-eu maqngeur nar naef teu jir ni taq-ir naef lafbuiq naef lafbuiq naef nar, naef maqdur-a naef ma ผีแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ผีจริงก็จะลักษณะการกระโดดกระโดดหน่อยนึง ผีของฝรั่งก็คือ โอ้โห มันมีแบบแนวของเชือกตัวนั้นจริงเนี่ย เดี๋ยวลองนั้นเอาเสือยี่ไล อ้าว เนี่ย โอ้ ผีแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน Arlawq, khoer nar ngaq nae sharnoeq-eu naef teu, aqyawf naef le laer-euq, ถ้ามันทำตัวแบบ uvlar paq-aer tov janrnaeq lar-eu nmr nawmaf maqjur maqjur ma. ลองให้เขาหลอกไหม ถามหน่อย อันนี้ ผีมาลักษณะ โอ้โห มีเขา มีหนอนมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย ยังอยู่ให้เขาหลอกไหม ฮะ Jawr nae bi lawq bi lawq jawr-eu siq laq. Maqlar keuv khoer nae maqkaq nae caev-eu gar aqsur-aq bi lawq nar lawq. แต่ในความเป็นจริงก็คือผีมันไม่ใช่อย่างนั้น มันมีความฉลาดอยู่ในตัว Aqgeu jeq-aer Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga, naef yawganr-a ni. Miqyaer nae teumyavni bae-euq yawdaef khardaef-eu jeq-anr nae yawganr-a laer nga. Arlawq, nar nawmaf sharnoeq-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq teu dawr ga nawr myawf-aer nya mae-aq. Arlawq, jaqmyawf myawf, aqduimaf-anr jaqmyawf myawf janlar-eu tsawrhaq แสดงว่าเขามีความฉลาดเหนือกว่าเรา Ngeur mir-aq, ngeur mir-aq, ngeur laf maqngeur-aq aer-awq lawq. Nawq-anr taf-anr maqgeur jeq-eu tsawrhaq nawq-anr aqjox jaqmyawf myawf-a nya ngeur mir-aq. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf smrkhoeq tsawrjeq teudeuq tsawrjer teudeuq-aer bae dawrga lar naeq-a. Dawrga deuq aqgeu deuq-a smrkhoeq deuq-a jir dawrga. Smrkhoeq-aq jaqmyawf maqmyawf dzaq-aer nya mir-aer, maershuir maqshuir dzaq-aer nya mir-aer, aqcawq maqmawr kar ya yur nga. Ngeur mir-a. Teudeuq-aq smrkhoeq nga. Heudeuq-anr teunav nar uvlar baq maqngaeq-a jeq maqmawr ngae aqgar yaeqlar nga laer aqciv-eu nav yur taef nga smrkhoeq-aq. Tmrciv teudeuq nga nar ya guv ma jir nar. Maqbif-eu keuv nyaef-aer diq-aer nae dae-awr nae maqngeur nar, ตัวประกัน nyaef nyaef-aer maqngeur nar ค่าไถ่ kur-eu nga lawq. อันนี้คือโจรเนี่ย ขโมยนี่ไม่ได้น่ากลัวเท่าโจร โจรน่ะ ถ้าของไม่ให้ปล้นก็เอา ฆ่าก็อะไรก็ทำหมดอะ Teumirnae smrkhoeq tsawrjeuq laer aer-eu teu nar, naeq-eu saqdaq เบื้องหลัง pawdui jawr-eu baqda mirnae haeq tov ghae nga. Nawmaf-anr muir-eu naeq-eu sanqpaq tsawrhaqzaq-anr kawf lof-aer kawf saef dzaq-awq laer dovluf mae laer tov-aer nae. Kar nar aqjeq mirnae naeq-eu saqdaq arbar ตัวอย่าง teulof yur-euq nga laer taf nar, พูดถึงความโหดร้าย lor-eq. Teu lafkhoer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 tsoeq smrkhoeq tanrjoe oe-aq saef hawr nae lavcawv laer ya. Smrkhoeq tanrjoe-aq saqgaq-eu tsawrhaq mawr ma. Smrkhoeq tanrjoe joe lar-iq nav haeq heu nawq nawq li bi dzaq-eu arciv ghawq taq yaq nya laer mawr haw ma. Haeq mae, มันมีความโหดร้ายอยู่ข้างใน teumirnae arbar bof-eu tsawrhaq teudeuq, จินตนาการว่าลักษณะของผีหรือว่า naeq garkawv nar, ความโหดร้าย uvlar paq-aer ghae tov ghae ur-eu nga laer, heulof ghae nuima-anr bae uvlar paq-aer ghae tov ghae nuima maqanr nmr-aq, uvlar paq-aer ghae jeq maqjanr peuq nga. Ngeur mya, ngeur mya laq ir deuq. Heu lafkhoer ur-eu khoer, uvlar paq-aer ghae-eu, kaq-eu iqbax naflar lar maqguv-eu naeq teu ur-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq-euq maeqshi yawdoer teu janrdov laf peuq nga lawr. Ngeur mya, ngeur mya. Haeq heu baqda mirnae iqnan aqduimaf naeq-eu saqdaq heu, aqduimaf aqjeq mirnae aqdui mr jur jur nga hawr-aer taf nar, naeq-eu saqdaq siqbuir lanma-anr bi ir-eu gharduq Miqyaer nae yarkhaq dartsaev taq-euq baqda mirnae, tiqnan siqbuir lanma-anr ir-eu keuvlar ngae, aqyawf taef maqir ni, Miqyaer nae baetaq-euq Miqyaer-euq yawdaef aqdui-anr nav-anr taq-euq saflar teudeuq jir aqyawf nae bi oe caw mawf-eu mirnae, murjur jur. Murjur jur-eu aqgeu deuq-anr jur-ir la-awr, aqgeu deuq-anr jur-ir-a. Maqsheu jaer lafkhoer มันวนเวียนอยู่แถวไหนครับ วนเวียนอยู่ที่ไหน ใช่ไหม Murjur jur aqgeu deuq-anr jawr-eu jir laer, aqgeu deuq-anr jawr-eu jir laer naeq sanqpaq. Maqsheu gui gar. Mawr kaq gar ir taef laer taqnoeq. Sanqpaq jawr-eu jawq jawq-aer sanr-eu, รู้สึกได้ไหม สัมผัสได้หรือเปล่า สู้ซ่า Tiqpov nav naef yawjawf teu jawr-eu teu aqdui-aq irtsaev nae tiqjawr, nawmaf arjawr-aer maqsiq taef lawr สัมผัสได้ Caqhu yur lar-eu sarkanr yur lar, จะเกิดว่า naef yawjawf teu jawr-eu. Maqmuiq-eu saflar lawr, maqmuiq-eu saflar laer ma nae naef yawjawf. Teumirnae aqduimaf nae sharnoeq-eu sheuq-aer teu nar, naef-euq saqdaq arlawq jaqshir mawr-aer joeq joeq-aer canluf ma laer teu iqnan aqdui nae arbar sharnoeq lawnmr-aq, myavnuiv mawr lar-awq sheuq-aer teu ma lawr. Or, luvtanq laer laer ur arpaq-aer tawr jawqjawq-aer can nar, aqsur-aq bi jur-eu ma aqgar awqcaev maqngeur lawr. Aer-awq ciqciq par naq-anr keuv dawr maqngeur nya. Maqmaq nae laer saqnaq gaq laer maqcawq puiq dawqja ja cawq lar nga. Nar nawr naef laer dawqja ja cawq-aer ngae nawr naef daq-a maqganr dzaeq nar, aqyawf nae bi ja tawv ngar nae. Aqsurghaq dawrgar gar baebae-eu-aq, Aqdaq hawr Erwa yaq jir-aq, ngar mae laq? Aqjeq laer ja cawq ler-aq, aqsur aqsiqnya-iq. Jawrtawv nya paq-aer mya laf dawr ja-aer nar. Maqdawr maqja ler-aq. Miqyaer nawq-anr bae taqdzaq laer aer-eu khoer, aqjeq mirnae aer laf laer jaq ler. Nar beu, tsawrhaqzaq beu ciq bi tiq ya yuf mir-aer baqdov-a mae lawr-iq. Dzaq nar shir-a laer aer-a laer naeq ngaq daq, dzaq nar shir khav laer aer-a. Aqgar par ngeur-eu teu laer naeq. Dzaq nar tsawrganr mrlar, Miqyaer-anr durlar laer naeq. Arlawr teu dawq gaq ya nar naqbawr ghae shuir laer le. Tsawrganr mrlar, Miqyaer-anr durlar. Anr jawr-eu deuq tsawrganr maqanr mawf-a sawr jawr-iq. Miqyaer maqdur mawf-a sawr jawr-iq. Miqyaer shirnya mae laq? Miqyaer paq-awq ja mae laq? Nawr maqdur-anr maqya-eu nar. Teu dawq-aer ya laer arlawr uqduq shuir laer le nae aqsur ghaq jeq ja-awq par gaq-aer. Naef nae bi jurlanr laer gaq haw nga-iq, arlawr bif nae bi jurlanr gaq haw nga le. Bi jurlanr dzeur-eu taf nar aqjeq-aer-awq maqgaq laer jeq cawq ya. Dawq dawq navni laf dawq lar. Maqkar-awq lar. Jur laer khoer taf nar or laer ngeur nya ngeur laer. Shir-aq gar ngeur-aq laer dzaq-eu taf nar Miqyaer-anr durlar tiqjawr maqshir nya laer aernaeq mir-aer. Aerlawr, dzaq nga nae. Arlawq-iq, dzaq-awr taf nar, iqbax aqjeq pyeuflar-a, saqlaq tsoq aqduimaf nae jawr-ir-eu arsiq dzaq mir pyeuflar-a. Aqduimaf nae ghovshaw-aq, arsiq dzaq mir iqbax urlar laer ghovshaw ma-iq. Aqdir aqma nar tawrtawv khawf-anr baf-aq arsiq dzaq maqngeur-a. Miqyaer geufmawf-eu khoer ma. อยากจับเหมือนพระเจ้าก็คือบาป Teumirnae aerkhawf arsiq aqjeq byav dzaq-aer nga arnar คือผลของความบาป Heulof noeqtsaev-euq mirnae dzaq-ir-euq nga khoer. มันเป็นผลของการตัดสินใจทำบาป ก็เลยไปกินตรงนั้น แต่บาปไม่ได้เกิดขึ้นเพราะกินผลไม้ แต่ว่าบาปเกิดขึ้นเพราะตัดสินใจอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้า Teumirnae bi ja tawv-awr nae dzaq-ir mae lawq. Dzaq-ir taf nar aqjeq-aq, iqbax urler. Iqbax urler-euq baqda mirnae, arsiq khoer dzaqdzaq maqpar bijawr nya nga laer nae taedov nga Miqyaer aqjeq mirnae nar, nawr maqshir maqnar lawr ชีวิต ต้นไม้แห่งชีวิต khoer dzaq nar iqbax anr nga laer-aq maqshir nga. Iqbax anr ler nga laer-aq saflar bidaef arbawq khoer dzaqdzaq jawr nar armyan keuv-awq maqshir nga teumirnae maqpar bijawr nya nga laer noeq nae iqbax anr ler nae tae. Teu-eu baqda mirnae naeq-eu saqdaq jir ni iqnan keuvni aqduimaf-anr bae saflar daef-eu jeq teu Miqyaer nae maqbi jawr ghofler-eu, Miqyaer nae maqbi dzoer ghofler-eu laer iqbax-euq aryoeq khoer dawv ur naeq-eu laer aqdui jawr-eu jawq yawqha canr-eu. Yeqsur nae yawjeq majeq-eu dawqmaeq ir-eu taf nar, naef saqdaq aqjox janr nga-aer taf nar, Miqyaer nae dawqmaeq maeq-euq khoer siqyoeq saeq-eu garma-anr ga ir-euq hmq-aq ga ir-a-aer taq. Arjir nae uvdzaq arjir khoermawr aqsur-aer gaq naeq-anr bae-aer keuv nga. Saqlaq dawqmaeq maeq maeq-aer jawr-eu naqbawr maqbi ur ler laer naeqlar nae yurdzae lar nga ni. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf aqgeu deuq-anr jawr ni Yeqsur-euq tsawrmyanr uqma nae yakhmq-eu, maqbi lavshuv sar nae yakhmq-eu, Miqyaer dawq ghovshaw nae lavkhmq. Ghawqmya pov iqnan aqduimaf nawr maqbi เรื่องละเอียดมาก na saflar garkawv teu-aq myavnuiv mawrlar-eu jeq maqngeur mir lawr. Haeq teu baqda mirnae uqshoe aqduimaf jir Jarlif-anr aerkeuv ngae, Aqdaq Erva arsiq pyavdzaq mir iqbax laer ghawqmya ghaq ja mae. Aqdir aqmar nar arsiq pyavdzaq gar maqkeuv ler-eu khoer nae nae iqbax urler dzeur-euq mirnae dzaq-ir nga. Miqyaer-anr dur mawf-eu, Miqyaer geufmawf-eu. Khoertaf nar aqjox-aer ir-aq, Miqyaer nae ghawq ir-aq, iqbax urler. Nar ความบาปก็คือพลาดเป้า laer nga. Iqbax aernar arpyar maqbeuv zaq gar-a jeq. Arpyar aqjox maqbeuv zaq nga aernar, iqbax urler-euq baqda mirnae Miqyaer nae yajawr-eu jeq maqya jawr ni ghawq ir gaq-eu gar iqbax laer kur. Nar iqnan keuvni aqdui Miqyaer nae yajawr caeq, Yeqsur Kali-anr jan nar Miqyaer nae ghof dzoer ler caeq, maqbi ghof dzoer ni tiqjeq tiqjeq dawqsar sar sar-aer naqbawr khoeq sar khoeq sar-aer cawq cawq-aer haeq tawr gheu ghawq lar nga jeq. Uqshoe aqduimaf nae ghovshaw jeq-aer uqcoer tsov nae, ghawq uqshoe, iqbax laer dawr janr-a mae, irghaq shawr ir peuq laf lafsanq mawr-aer tae, uqshoe laer nar, tawr maqngeur nga laer jeq jaq ma คุย มานั่งคุย มานั่งชวน บางทีมันมาในรูปแบบคน Tsawrhaq yaq nae lar-awr, tsawrhaq yaq-anr urler-awr, tsawrhaq nae cawqcawq cawq-aer, tsawrhaq yaq nae bi cawq-ir-awr nae maqmuiq-eu jeq bi mr nga. Teu baqda mirnae, iqnan aqduimaf teu baqda mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer nae cawqcawq-awr dzoerler-awr nae jawrnan-anr Miqyaer guiqlanq shar-eu naef saqdaq murjur jur gar maqya ir-eu gharduq teu janr ma. Aqmeq ma laq? Aqmeq laq? Teu lafkhoer boftaq-eu tiqpav na deuq lof-aer uqduq maqtanq-aer guiqlanq maqshar-aer taqjawr. Aqjeq mirnae tawr-aer nga, tsawrteq tsawrceuv jawr nar, naef saqdaq murjur jur-eu yawkawr. Baqmaf maf-aer nae jawr nar, haer, nawr aqgar ir laer ghae le, gheu khof nya nga lor-eq. Haer, nawr aqjeq janr-ir ghae le, maqlar de iqnan Miqyaer-anr guiqlanq yashar-a. Haeq tiq ghaq tirghaq cawba nya mq nga. Nawr tiq ghaq taer jawr nar nae, camsiq camsiq noeqcaev laer ir nar, mirnan narhaq ma. Aqcawq haqlaq kawf-eu teu, saqlar kadi haw nar, ghaq yawkhav baqmaf maf-aer nae jawr deuq-aq maqkawf nga lawq. Taeqceuv-aer nae tiq mawr taer, ghaqlo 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 laer ir taf nar, aqnav saef nae nawr nar, ไม่ได้กลับมาแล้ว aqnymq parya mawr mae, yawqha bawqgawq parya mawr. Iqnan aqduimaf-euq saflar hawq tiqkawv nga laer haw ma. Arlawq, ghawqmya pov Miqyaer lafkhoer jawrlar taf nar, heujeq taqjanr, heujeq taqmr, heujeq taqjanr, heujeq taqjanr laer aer teu, tiqghaq nar Kalizaq maqgeuf ni dov-ir-a. Aqjeq mirnae-aq, or Kalizaq geuf nar aqyawf sarkhof arjeq myav lor, yaer ma ma-iq. Ngar nar tiqkawv narhaq-iq, nawmaf jeqzaq cu ngae yarkmr aqjeq mr-eu laer narhaq. อย่างประธานเอกเนี่ย เลี้ยงหมูทำไมต้องล้อมรั้วครับ ใช่ ป้องกันสัตว์ ไม่ให้สิ่งมาทำร้ายใช่ไหม ใช่ไหม Yawqha jeqzaq maqbi irbyov ghae, irbyov ghae taf nar aqjeq jav อันตราย jav mq nga. Ngeur mae lawq. Jeqzaq mawrner cu aqjeq mirnae taekhof taekhof-aer yarkmr mr-eu อันตราย jav mir. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer aqjeq mirnae zanrdawq khofdawq janr taq nga nar, zanrdawq khofdawq khoer aqduimaf gharduq yarkmr nga. ถ้าคุณอยู่ในนั้น คุณจะปลอดภัย อาเมน Ngeur mae laq? Zanrsanrkhof lafkhoer nawr-eu gar daef nya nar, ปลอดภัย mae. Naef saqdaq nae mqbi gheu dzaq 100%. Aerkhawf nawr zanrsanrkhof-eu yarkmr irdov nar nae แน่นอน โดนแน่นอนครับ แน่นอน 100% ครับ Naef nae bi gheu dzaq maqpar of dzoer lar nya. Arlawq, laeq taf laeq laer ir byov gha nae maqpar of dzoer nya. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer jan tsawrhaq zanrsanrkhof yawbanq nga laer maqnoeq-a. Zanrsanrkhof teu-aq ngaq gharduq-aq ความปลอดภัย nga laer noeq-a. Ngeur mir-a, เหมือนไฟแดงอย่างเงี้ย เราไป ทำไมทำไฟแดงไว้ครับ ไฟเขียวไฟแดง เดี๋ยวจะสี่แยกไป เห็นไหมครับ ป้องกันเราเท่านั้นแหละ Aer-awq aqduimaf par daeq mawf mir aqjeq ไฟแดง laer siq laer taeq gar nae ir mawf-a. แต่จริงๆ แล้วคือ aqduimaf-anr bae ปกป้องเรา muiq nya. ไฟแดง mqdof nar nawr oe ngar oe nawr coeq ngar coeq nar ตายหมู่เลยครับพี่น้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆ ครับ มีกฎ กฎหมายนั้นทำให้เราปลอดภัย อาเมน Aqduimaf Miqyaer-euq zaq lafkhoer jawr-eu heu tirni yanr zanr yajawr nga teu baqda mirnae yawbeu beu yawzeu zeu hawtsov taq nae lawq. Miqyaer yawqnan khoertav bi bosav mawf mya de. Iqnan Miqyaer-euq dawq heu aqduimaf-anr keuvle-euq heu yawbeu beu-aer yawzeu zeu-aer jawr-awq lawq. Naef Saqdaq Yeqsur murjur jur-eu 40 nan hawq dzaqdzaq ngae, naef jir muir le mae. Nyiq pov smq pov byanni lawqhaw ngae tiqjawr-aq, Yeqsur aernaeq mae, Naef Saqdaq-or, yaer nya, yaer nya, ไอ้ซาตานจงออกไป Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Ngeur-a laq maqngeur-a laq? Naef Saqdaq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awq. เรามีสิทธิ์ขับไล่ไหมครับ มี เพราะว่าพระเยซูชนะซาตานแล้ว shir-awr nae ghofdaef lar-euq baqda mirnae, naef Saqdaq siqnya mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae tae nar aqyawf ya dov-ir mae siqnya mae. Aqjeq mir-aq, พระเยซูชนะซาตานแล้ว Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq guiqlanq jir maqshar nar le tawr-awq. Guiqlanq khawf maqshar nar-eu mirnae maqpar ghae nya. Gar coq-ir mawf-eu tsawrhaq-aq, aqgeu-awq maqgeu tur nya jeq. Ngeur mae-aq, คนที่เจตนาจะไปเองเนี่ย ดึงก็ดึงไม่กลับ พี่น้อง Yawzuf-aq kur tur nya mae jeq, aerkhawf maqyuf gar nae yawzuf geuf nya maqkur tur nya jeq. Ngeur mae laq? Teumirnae yawzuf taqgeuf, yawbeu beu jawr, coq-ir mawf tae taqgeuf, yawdui dui-aer laeqhmq taq-awr nae jawr laer naeq mawf mae. Teumirnae yawqha navluf bae Miqyaer bosav lawr.